Lamsogo Swrang Chatini Kokborok koktwmao ang noni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuksak jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni Tiprasa dophani rwchap kwrwngrokno kuchugo tisana bagwi Tipra Idol khlainani yapri naharkha TTAADC hapang. Tiprasarokni bagwi belaino kaham koktwma, hasteo obono puila songchajakna thangwi tongo Tipra Idol 2023 Season 1. Tiprasa dophao puila rwchapmung kwrwngrokno kuchugo tisana bagwi TTAADC hapangni bwkhaktwi Tipra Idol khlainani yapri naharjakha. Hasteni kaisini districto no naharjaknai audition November 2023 chiba salmario puila audition naharjaknai Salgrabai Hangkor Kanchanpuro, aboni yagulo November 16 salmario Unukoti Hangkor Rajkandio, November 14 salmario Dolai Hangkor Sikaribario, November 19 salmario Khowai Hangkor Tulasikogo, November 21 salmario Sipahijola Hangkor Bisramganjo, November 22 salmario Gumoti Hangkor Kilao, November 24 salmario Salsibai Hangkor Bichandra Monuo, paithago November 26 salmario Saltang Hangkor Khumulwngo audition naharjaknai. First prize o tongnai 1 lakh rang tei scooty, second prize o tongnai 50,000, third prize o tongnai 25,000. O Tipra Idol songchajaknai Khumulwng Nuai Auditorium Hall nogo. Chini joto media friends no belai belai kheno hambai. Tini chini o koktwma aimo phaimanjakmani bagwi. Tini o je koktwma awainakjakmani chini TTAADC hapangni ICA bedekni bwkhaktwi November ni 16 tarikh o chengnai, Dolai zone Sikaribari 18 tarikh, November ni 18 tarikh chengnai, Khowai zone Tulasikok 19 tarikh November month ni, o month ni aro chengjaknai, Sipahijola Bisramganj, Sipahijola zone ni Bisramganj 21 tarikh audition najaknai, Gomoti zone hingkhe Killa o 22 tarikh audition najaknai, South zone ni BC Monu 24 tarikh audition najaknai, West zone ni Khumulwng 26 tarikh najaknai. Tei o jaga o chwng audition namani total joto zone ni khorokba khorokba khai pas jona khlai chwng final select khai tubunai. Total 40 jona chwng select khai chini main headquarter o gala round o borok participate khlai phainai. Gala round o jephuru 40 jona participate khlaio, aboni pore jephuru theater round o thango, aphuru borok 15 jona select nai. 15 jona select man pore jephuru semi final thango, aphuru borok 15 jona ni a jaga o borok 10 jona, semi final 10 jona ni pore final hwnkhe pas jona thangnai. Hingke aboni bagwi chini joto je rwchapmung hamwi tongnai, chini je lukurok, norok bagwi norok tiyar tongdi, norok practice khlai tongdi. Tei o rwchapmungo modern music rwchapmani logi logi norok folk tune eba chini je Tiprasani je rwchapmung, je tune, abono norok prepare khlai tongdi. Jekunu modern music rwchapmani logi logi norok kaisa folk tune bo norok a audition ni phuru norok ma rwchapnai. Bemarni sago jora laijak saline rwmani kok silchajakha Sonamura bwkhakse sakhamnogo. Khoroksa bemarni sago expire date paijak saline dai rwmani kok silchakha bemarni nukhungni bororok. Patimung melago Sonamura bwkhakseni sakhamnogo. Sakhamnokni khoroksa bemarni sago expire date hai khe ba jora lai thangjak saline dai rwjakha. Mokolo kwlaima logi logino tungphlajakha bemarni nukhungni bororok. O sakhamnogo kisaswk nurse post kwrwi wngma bagwi doctor tei sakhamnokni mung sitra wngwi tongkha. 25 সালাইনটা কে লেগে এক্সপায়ারি ডেট দেওয়া হয়েছে, 10 তারিখ এক্সপায়ারি গেছে। হ্যাঁ? কোন কারণে? কে লেগে দিছেন? কোনো কিছু করবেন? মানে কেরা দিছে? বারেক মিয়া। বারেক মিয়া। কিছু কইতেন না আপনারা? অসুবিধা নাই। হ্যালো, এই যে এখানে আছে মেলাঘর hospital, D5 saline দিতে আছে, 10/23 এক্সপায়ারি ডেট যাওয়ার না, এদিকে আনো, 10/23 এক্সপায়ারি ডেট যাওয়ার না, ঠিক আছে? এমন মোটামুটি কয়টা স্যালাইন দেওয়া হয়েছে? আচ্ছা, কয়টা পাইছো তোমরা? চার পাঁচটা স্যালাইন পাওয়া গেছে মেলাঘর হসপিটাল, যেটার মধ্যে এক্সপায়ারি ডেট নাই। মানে রুগী মানে রুগীর জীবন নিয়ে তারা খেলা করতেছে হসপিটাল। তারা জাস্ট গভর্নমেন্টের টাকা বইয়া গুনতেছে বেতন। আজ এক সপ্তাহ না হয় জ্বর, রুগী ভালো হয় না। যত পরীক্ষা আছে সব পরীক্ষা করছি, জ্বরে যায় না। কি স্যালাইন দিয়ে কি ইঞ্জেকশন দিয়ে বুঝি না। স্যালাইনটা দেও নি? স্যালাইনটা দিয়ে স্যার, মানে পেটটা জ্বালা যন্ত্রণা করতেছে আরে। मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astabal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astabolo hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi. Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarna Kamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. Kaidok sakani malkhung kotor bai Maruti malkhung thutaijagwi sak derakha Maruti malkhung mothonai, patikha Agartala Circuit House amchaio. Bubagrakhor agulio traffic jam phwnangya khlainani bagwi lama buprao electronic traffic signal thepajakha tangbidini bwkhaktwi. Aboni logi logi traffic naimwthangrokbo haino hai lamao bwchaui tongo. Aboni ulo phano tabukbo malkhung swkwi kaibrwini simi chengwi chikon malkhungrok salbrumno jam khlai tongo, arono nukjago lahar patimarokbo. Tangsalo Bubagrakhor agulini Circuit House amchaio lahar patimungo kwlaikha. Swkwi kaidokni malkhung kotor thutai rikha Maruti malkhungo, haini bai Maruti malkhung glass bo bai thangkha tei sakbo dukhu mankha Maruti malkhung mothonai. Lahar patima bai jora kwbang romwi thangphai mwthakjakma bai lamao malkhung jam wngkha. Aboni logi logi tong kosong tongnai lukurokbo belaino tong kaisabo kwlaibaikha. Patimano twi malkhung mothonai saka ukolok twi khe achomsa phai malkhung thutai rwphaikha. Haini bai sak kisa dukhu mankha tei malkhungni bo glass baikha. O patimungono saimano haino hai jeswk phano lamao electronic signal thepadi lahar patimano tabukbo kasui mansuyakho traffic naimwthang naikolnairok. কি হয়েছে বলতে, ওই মারুতি ভ্যানটা মাত্র নিয়ে এসে সামনে বলে একটা বোলেরো আছিল, ওই তো বোলেরোটার পেছনে, এটার পেছনে ওই তো ওয়াগনারটা, তো ওয়াগনারটা নিয়ে আমার তো এটার পেছনে ডিস্টেন্স একদম কম, মানে হঠাৎ করে দাঁড়াই গেছে গাড়ি ওই রানিং এর মধ্যে। আমিও পেছনে আছিলাম, আমি ব্রেকের মানে পুরা ব্রেক ফালা দিলাইছি, গাড়ি দাঁড়াইছে না। মানে আপনি কোন দিকের থেকে কোন দিকে গেলেন? আমি তো এদিকে যাইতেছি, ইডিও এদিকে থেকে যাইতেছে। আপনার এটা কিসের গাড়ি? আমার জিবি কলেজের গাড়ি। আচ্ছা। এর মধ্যে কি মানে ছাত্রছাত্রী আছে কেউ? হ্যাঁ? ছাত্রছাত্রী আছে কেউ গাড়ির মধ্যে? না, না, কেউ ভেতরে নেই। আচ্ছা, যে সামনের গাড়িগুলির মধ্যে কেউ আহত হয়েছে? না, কেউ ব্যথা কেউ পাইছে না। মানে টোটাল কয়টা গাড়ি দুর্ঘটনা হয়েছে? এখানে তো তিনটা আছে, আর যেটা দাঁড়াইছিল এটা গেছে গা বোলেরোটা। মানে হঠাৎ করে রাস্তার মধ্যে দাঁড়ানোর কারণটা কি? গেছে গা। এটা আমি বুঝতে পারলাম না। দাঁড়াইছে বলে তো ভ্যানটা নিয়ে এসে বোলেরোর পেছনে মারছে। ভ্যানটা নিয়ে মারছে বোলেরোর পেছনে, ওয়াগনার নিয়ে মারছে ভ্যানের পেছনে। আর আমি ব্রেক করে দিয়েছি ইন্ডিপেন্ডেন্ট, আমারও ব্রেক ধরছে না। এই যে ছাত্রীগুলি, তারা কিসের? তারা কলেজের স্টুডেন্ট, মেডিকেল। কোন কলেজে? ওই তো জিবি। ঘটনা হইছে, এনে তো রাস্তাটা তো একটু জাম লাগছে। রাস্তা তো ছোট, যখন জাম তো হইতেই পারে। আমিও দাঁড়াইছি, আমার সামনের বোলেরো আসলো, আরও সামনে আরও দুইটা গাড়ি আসলো। দাঁড়ানোর পরে আমি দাঁড়াইছি, আমার পেছনে ওয়াগনারটা দাঁড়াইছে। জাস্ট দাঁড়াইয়া সেটা বোধ আমি বোধ গাড়িটা খালি অফ করুম, এরকম সিস্টেমে বাসটা আইছে। বাস আইয়া সেটা ডাইরেক্ট মারছে ওয়াগনারে, ওয়াগনার আইয়া সেটা মারছে আমারে, আমারটা গিয়ে সেটা লাগছে বোলেরোর ভিতরে। বোলেরো কোনো ক্ষতি হচ্ছে না, বোলেরো গেছে গা বাইরিয়া। তো দাঁড়ানোর সঙ্গে সঙ্গে আমার পেছনে গ্যাসেরও মানে অবস্থা খারাপ হয়ে গেছে গা, গ্যাসেও লিক হয়ে গেছে গা। সঙ্গে সঙ্গে বাইরে এসে দেখলাম যে এই অবস্থা, তাই না বলে যে এ আইয়া সেটা ডাইরেক্ট মাইরা দিছে। টোটাল কয়টা গাড়ি মানে দুর্ঘটনাগ্রস্ত? ক্ষতি হচ্ছে মানে আমার তাইনের গাড়ির ক্ষতি হচ্ছে, বোলেরোরও এরকম কোনো ক্ষতি হচ্ছে, তাই না বলে জায়গা আমার ডিউটি আছে, আমি জায়গা। আমি ঠিক আছে, এটা হচ্ছে আমার ব্যক্তিগত ব্যাপার, তাই কেউ কি আহত হয়েছে? আহত বলতে মাথাত লাগছে আমার, তাই না এরকম কিছু হয়েছে না। আমার পুরা ইয়েটা গিয়ে সেটা মানে ডাইরেক্ট গিয়ে সেটা লাগছে দরজার কোনাটা, বুঝলেন না, তাই জায়গা সেটা। কি মনে হয়, মানে এই দুর্ঘটনার কারণ কি, মানে ট্রাফিক জ্যামের কারণটা কি? ট্রাফিক জ্যাম তো এটা তো সবসময় থাকতেছে, এই রাস্তার ভিতরে তো যে হারে মানে জ্যাম হইতাছে, আপনার তো আর পুকুরের সামনে গেলে আমরা তো উত্তর গেট তো পার হইতে তো মানে অনেক কষ্ট হয়ে যায় যে অবস্থা। এর মধ্যে ডাইনে বাইয়ে তো মানে আর যাওয়ার মতন কোনো ইয়ে নাই, ট্রাফিক তো আধা ঘন্টা থাকলে আর দ্বিতীয়বার তো দেখা হয়ে যায় না শেষ। কি মনে হয়, ট্রাফিক কর্মী কম থাকার কারণে কি এই দুর্ঘটনা? এরকম তো হইতাছে। ঘটনা এই জায়গাতে এত ঘন্টা ট্রাফিক যদি থাকতো তাহলে এরকম তো হয় না। ঘটনার সময় কি ট্রাফিক কর্মীরা আসিল এখানে? না, এখানে আসিল না। ঘটনার হওয়ার কিছুক্ষণ পরে গিয়ে সেটা আইছে। 5-7 মিনিট পরে গিয়ে সেটা আইছে। হয়তো তারা সামনে আসলো বা পেছনে আসলো, আমি এটা দেখছি না, কিছুক্ষণ পরে গিয়ে সেটা আইছে আর কি। যেহেতু এটা ভিআইপি লাইন, সেই জায়গার মধ্যে ট্রাফিক কর্মীরা তো থাকার দরকার। এটা তো সবসময় তো তারা তো পাওয়া যায় না, এই যে মূল বিষয় আর কি। আর আপনি এই জায়গা থেকে তারা আপনি এই আমরা মাউন্টেন অব্দি, মানে দেখলে বোঝা যায় আর কি যে কি অবস্থার ভিতরে চলে গাড়ি ঘোড়া। এটা সবসময় চলতো, এটা আজকে নতুন কোনো কিছু না। এখন কি ট্রাফিক কর্মীরা বা পুলিশ আইছে ঘটনাস্থলে? হ্যাঁ, আইছে। এনসিবি থানার পুলিশ আইছে, এই 112 আইছে, ট্রাফিকও আছে এখানে। তারা একটা দেখতে পরে নিয়ে চলছে, মানে বাকি কিছু করতে ইয়ে করে তারা। এই তো সামনে গাড়ি ব্রেক ধরলো, আমিও ধরলাম, পেছনে বাস গাড়ি দিল ধাক্কা, এবার পেছনে আর সামনে। সামনের গাড়িগুলি হঠাৎ করে মানে দাঁড়ানোর কারণটা কি? কারণ তো রেগুলার জাম লেগে থাকে না অফিস আওয়ারে, এরপরে। কি মনে হয়, মানে এই দুর্ঘটনার মেইন কারণ কি? কারণ কিছু না, পেছনে এই জায়গাটা যেহেতু জাম লাগে না থাকে, তো গাড়ি তো ড্রাইভার একটু সতর্ক হইয়া আস্তে করে চালায় চালায়, তো ওই গাড়িটা ব্রেক ধরছে আমি দেখছি, কিন্তু তারপরেও। Thai seklaimano kitingwi choprok laithani langma rikha umor chakra Nagina Prasad Rai mungwi patikha Bubagra Khor Khejur Bagan Gwala Bosti amchaio. Nok arini borok bai thai seklaimano kitingwi choprokjana nangkha khoroksa umor chakra. Sapkol bai choprokjagwi patima thaiono thwikha Nagina Prasad Rai mungwi khoroksa umor chakra. Kokti salni sarigo o uanamaisingcha patimung patikha Bubagra Khorni Khejur Bagan Gwala Bosti amchaio. Patimano kitingwi amchaio tungphlamani boyar sipjaka. Kok silchamo wngkha BSF sebok khlainai Ramsagar Raini nukhungni borok bai Nagina Prasad Raini nukhungni borok thaino twiwi kok banglaina chengkha dibor jorani simino. Kok banglaimani dibor laiwi sari kheklaikha. A joraono choprok lainani ongkhorwi phaikha Nagina Prasad Raini nukhungni borokni sakao. O patimungo sak derakha thwinai nukhungni kisaswk siklarokbo. Thwi lalalingni wngjak khaiwi GB sakhamnogo borokno tubujakbaikha. Yagulo sak nainairok Nagina Prasad Raino thwikha hwnwi sawi rwkha. Tei khaksa bwkhak NCC thanani police chaitokmungo ongkhorwi choproknairokno romkha. Tangsalo borokno dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha NCC thanani OC. গত, এটা নিয়ে আমরা অলরেডি তদন্ত করছিলাম। দুই পক্ষের মধ্যে জায়গা সীমানা নিয়ে ঝামেলা হয়েছিল। তো ঝামেলা নিয়ে মারপিট হয়েছে। তো মারপিটে একজন লোক মারা গিয়েছেন, নাগিনা প্রসাদ রায়। তো এই ঘটনা নিয়ে আমরা এখন পর্যন্ত পাঁচজনকে গ্রেপ্তার করতে সমর্থ হয়েছি। এখন বর্তমানে ওদেরকে আমরা কোর্টে পাঠাচ্ছি। আর কি এটার সঙ্গে কি কেউ জড়িত আছে? এবং আরও অনেকে আছেন, ওদেরকে আমরা তল্লাশি চালাচ্ছি শেষ করার জন্য। এবং ঘটনাস্থল থেকে আমরা যে weapon of offence, iron rod বা অন্যান্য সামগ্রীগুলি আমরা সিজ করেছি। কি কারণে করেছে কিছু কি? এটা জায়গা সংক্রান্ত বিবাদ নিয়েই হয়েছে। Swarnakamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astabal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Janjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Asta bolo. Hambai, khulumkha. Bike petrol khokna thangmani bugra tel manmani saimankhe bike hor soksawi khar thangkha sikok. Patimung Agartala Jogendra Nagar Ajit Poli amchaio. Hasteo salbrum sikok khamani patimung patiwi tongo, manwi khokjakmani mangpili rok kasawi tongo, abo hai kheno bike ni petrol khokna nai khokmani yangwi paithago bike o hor phwnangwi rikha, haini bai bike khongnwi khobwi nokni manwi rok khamwi thapla sakha. Patimung Bubagra Khor Agulini Jogendra Nagar Ajit Poli amchaini Singha Roy ni nogo. Patimungo saimankha Jogendra Nagar Ajit Poli amchaini Liton Das aichukni dambrwi tama jorao nok ganani borokni bike ni petrol khokna naimani. A jorao no nokni borok rok saimankhe bike o hor riwi khalangkha Liton Das. Yagulo patimungno twi hor bwtharnai tangbedek rokno koktwma rohor phano hor bwtharnai tangbedekni Brindia tei naibwthar rok patimung thaio jorao sokpailiya. Damnwi lai thangmani yagulo sokpaikha hinwi kok sirjakmung tisakha amchaini lukurok. Aswk simi ya patimungno twi kok sirjaknai Litonno dakti dakti romnani bagwibo sanmung tisajakha. কালকে যে ছেলেটা এই ঘটনাটা করছে, রাত্রে 1:30টা বাজে, অনুষ্ঠান শেষ, তারপরে আমরা বারিন্দা সবাই বইয়া রইছি, 10-12 জন লোক, হেও আইছে, ওই ছেলেটা, সেই ছেলেটা যাইছে, আমি বারিন্দাত বইয়া ছিলাম, ছেলেটার হাতে একটা ব্যাগ আমি দেখছি। তা আমার হাজবেন্ডের অটো, অটোর সামনে হে ব্যাগটা রাখছে। তা আমি তো আর জানি না, আমার বাড়ি বামুটিয়া। তারপরে দা আমি হে আয়া সেরা ওই আমার ভাইগনার সাথে জল চাইছে, জল দিছে, জল দিছে পরে আমরা কইতাছি, "এই ওখানে বাড়িতে যা, তুই গিয়া ঘুমা," হেরে কইতাছি। এরপরে হে গেছে, হে গিয়া সেরা, তারপরে আমরা দরজা টরজা লাগাই সেরা সবাই ঘুমাইছি প্রায় 2টা বাজে। হে ঘটনা 3টার ভিতরে হইছে এই ঘটনাটা। হে টার্গেট কইরা আয়া ওই দেইখা গেছে। বোতলে যে হে পেট্রোল বাইকের থেকে ইয়ে করছে, আর ওই দেশলাই দিয়া হে, বাড়ির তো লাইট নিবাই না তো, হে ইয়ে করছে, দেশলাই দিয়া ধরে দেখছে। হের উদ্দেশ্যই যে পেট্রোল নিব হে, হে তো নেশাখোর। পেট্রোল হে নেশা ইয়ে, পেট্রোল নিয়া হে বিক্রি করব, 200 টাকা হই পাক আর 500 টাকা হই যাক। হে তো আর এটা ভাবছে না যে 500 টাকার লাগিয়া কতদূর যে ক্ষতিগ্রস্ত হইছে। ঘরে ঘরে ইয়ে বাচ্চা চারজন পাঁচজন ছোট বাচ্চা। আছি ইহানো, আমার নাতি এবারে খাবার লোয়ার কাজ করে, আমি এরে ডাক দিতাম আইছি 2টা বাজে। এরপরে দা আমি মনে করছি হে বুঝি হে দিক গেছে, না হে দিকে তো বিচারি এই দিকে গেছে। ফুলাবান্ডি আমারে কইতাছে, "তুমি গুরু করে, তুমি গুরু করে, ভাই যাও।" আমি কই, "কি কস?" আমি বুড়া বেডি রে, আমি গুললে কি তো হইছে? আমার নাতি পুতি আমি ডাক দিতাম না। হেরা ফাড়ার মাঝে হের প্রতিপদ কেউ হইনে না। আগে তুই হেরে লাই দিয়া লাইছে। এরপরে কেউ কিছু শাসন করলে হেরা গার্জিয়ানে মারতো যা। এর মা বলে নই, উল্টা গিয়া মানুষের লগে কাজে লাগে। আচ্ছা, ফাড়াটা শেষ হইছে। এর নাম কিতা? হ্যাঁ? এর নাম? হের নাম কি না, হের নাম কি? লিটন দাস। লিটন দাস। আমরা তো হিয়ারে কুইত্যা, সুরা কুইত্যা। কুইত্যার লগে সুরা কুইত্যা আরো আছে। প্রায় 3টা, 3টাই তো হইব। 3টার সময় একটা আওয়াজ হয়ে রয়েছে, যেমন gas cylinder blast মারলে যেমন এমন তো। তারপর যা বাড়িলাম, দরজা খুলে গ্যান ফালাই বাড়িছি, বাড়ি এসে আমরা আয়া দিই, তারা জল দিতেছে, আমরাও দিলাম জল, জল টল দিতেছি, পেট্রোল আরো দইরা উঠতেছে। এবার তো ওই পাশের বাড়ি থেকে বালু টালু আইনা দিয়া এরপরে নিবানি হইছে। কিভাবে লাগছে, কেমনে? লাগছে বলতে, আমরা তো ওই এলাকার ভিতরে একটা ছেলে আছে, সে সবসময় এই চুরি দারি উৎপাত করে এলাকায়। এই সে গাও একটু পেট্রোলের গন্ধ পাওয়া গেছে। শার্ট, এবং ঘরের ভিতরে স্নান করছে, শার্ট খুলিয়া শার্টের ভিতরে পেট্রোলের গন্ধ হইছে। শার্টও ভিজা, তারপর যে আমরা বোতল টোতলও পাওয়া গেছে আর কি। 2 লিটার একটা তেলের বোতল, তেল খুলছে দে, সাইড দিয়েও, আমরা তো সন্দেহ একজনই এই জায়গায়, একজনই সন্দেহ। রাত্রে 3:30টার দিকে আগুনটা লাগছে। হ্যাঁ, 3:45 বাজে হ্যাঁ স্নান করতেছে এই জায়গায়, ঘরের ভিতরে, বিল্ডিং এর ভিতরে স্নান করতেছে। যখন আগুন নিবে এসে আমরা যখন বাইরে গেছি, আমরা সন্দেহ হেরে হইছে, হ্যাঁ বাইরে এসে কয় জায়গা কি হইছে, হ্যাঁ আমরা। Tabuksa jorani kokborok koktwma amswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chwrawi naitokdi Swrangchati.